Hacer esto. A ver, lo voy a doblar. Este círculo. Esto. ¡Quedó perfecto! Se me cayó. No puede ser. No puede ser. Vamos a probarlo. ¡No! ¡No! ¿Qué le pasó? No sirve para nada. Corte más. Hola. Ay, no, ya me dio mi vaquita. No quiero porque si no lo voy a ver. Te voy a jugar ahorita. Estoy también el estrés. Ahorita. Ay, no. Voy a venir por ahí. Vamos a ver si funciona. Tal vez por esa casualidad.